Единая Россия парти суйлав умӗнхи сасӑлава хатӗрленет. Ун умӗн партин Чӑваш Енри уйрӑмӗ дебатсем йӗркелерӗ. Мероприятие хутшӑнакансем вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗ, социаллӑ политика тавра калаҫрӗҫ. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова уҫрӗ. Дебатсем йӗркелени суйлавҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулма, тӗрлӗ шайри ыйтӑва татса пама пулӑшать, терӗ Алена Аршинова. Вӗренӳ тытӑмне аталантарассипе тата та тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Чӑваш Ен ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Кӑтарту куҫ умӗнче. Малашнехи тӗллевсем те пысӑк. Юлашки икӗ ҫулта республикӑра 72 спортзал юсанӑ. Кӑҫал вара Чӑваш Енри вӗренӳ учрежденийӗсенче 24 спортзала ҫӗнӗ сӑн кӗртӗҫ. Программӑпа килӗшӳллӗн республикӑра ҫӗнӗ шкулсем те хута кайӗҫ. Дебатсем вӗҫленсен унта хутшӑнакансем суйлав тӗрӗслӗхре иртессине ҫирӗплетсе килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Мероприяти темиҫе тапхӑрпа ҫу уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен иртет. Ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче вара суйлавӑн пӗрлехи кунӗ иртӗ. Единая Россия партирен Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавне чи шанчӑклӑ тата суйлавҫӑсем маларах палӑртнӑ кандидатсем хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.